Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kedatangan Honda PCX dengan kondisi remnya bunyi belakang. Sudah srek-srek. Ini kalau dilihat dari situ habis tuh. Untuk kampas remnya habis. Jadi kita ganti ya. Jadi kita harus buka knalpotnya. Terus kita lepas ini ya. Boleh dibuka bautnya. Jangan lupa ini lepas juga ini. Pakai kunci bintang T40. Oh, nyangkut ya dia. Udah nyangkut. Sudah terbuka. Oke, ini jangan lupa nanti dikasih pelumas. Masih bagus sih pelumasannya. Oke lah ini. Masih mantap pelumasannya. Sama ini juga nih. Pelumasannya masih bagus. Ya. Jadi dibenggang seperti ini. Kita ambil kampasnya. Sudah dimakan. Oke, seperti ini ya. Dilepas dulu. Dibersihkan atas bawah. Ini juga kita lihat ya. Bagus. Nanti ditambahin. Jangan lupa dicuci. Jangan lupa dicuci biar bersih. Nah, jadi yang di belakang ini ya kan jarang sekali dibongkar ini. Master atau kaliper belakang ini jarang dibongkar, jarang tersentuh. Kalau sudah dibuka seperti ini, ganti kampas, ya dicuci sekalian, dicuci. Rawan kotor soalnya yang belakang nih. Soalnya di bawah dia. Ya.
piringannya. Oke, kita pakai tracker buatan GW. Mana kuncinya? Oke. Oke, itu jangan kemasukan air ya. Kalau kemasukan dilap. Kita pasang lagi. Ini gimana ini tadi? Tuh. Dikasih grease. Ini jalannya kampas nih. Tipis saja. Biar enggak bekarat di sini, biar enggak macet. Biasanya macet di sini nih. Oke. Kita coba pasang ya kampas yang baru. Nah, pastikan ini bisa bebas. Loh, jalannya bebas nih. Nah, satunya sebelah sini, masukkan bawahnya. Nah, kelebihan. Oke, sama-sama bebas. Ya, bebas dua-dua. Oke, ini kita tambahin grease-nya. Nggak usah banyak-banyak. Nggak usah banyak-banyak ya. Yang penting ini karet bootnya ini usus ini. Jangan sampai apa namanya? Yang atas juga. Nah, kita pasang ini ya, gini pasangnya. Nah,
seperti ini. Ini boleh dipasang aja nih. Jangan lupa nanti ditahan sini, ada penahan bautnya. Nah, untuk piringannya nih kasar ini. Sebentar ya. Jadi kita harus amplas ini, karena dia kemakan ini tadi, kemakan ini jadi kasar. Nanti kalau ini kasar, dia cepat habis kampasnya yang sebelah ya. Kalau yang di sebelah sana itu nggak apa-apa, tadi tak lihat aman. Jadi ini harus kita halusin di bubut manual seperti biasa, bubut manual. Cuci lagi. Nah, halus lagi kan dia, halus udah ya. Jadi gitu ya, dihalusin juga ini di bubut manual karena sudah kemakan. Oke, siapkan seperti ini ya, dia terbuka. Kalau rapat dibuka, dibenggang gini. Ya, sudah mulai dipasang lagi ke tempatnya. Tuh. Mana buatnya satunya nih? Nah, oke, sudah. Mantap ini. Oke, kayak gitu aja. Thank you Om ya. Mantap.